Tongkang di kajeng lione golon boy. Munyi cepok ngedakang basang. Ini boleh gini, gini. Lu sih, lu sih. Sing main ini ya. Tapi oh ya. Keras, keras. Aduh. Oke, gua ladenin lu sekarang. Ngapa tetep panci kan sombong. Luar biasa di Munggu kan nyidang ngaé calonarang tiap 3 bulan. Tuh, dini dija kira-kira ben ada. Oh. Tapi seken gumi Munggu, gumi seni tuh. Gumi seni calonarang dipersiapkan, kadang-kadang keliwat peteng mulai. Né ja keliwat selip mulai. Nak mula ngeliwat-ngeliwat mulai. Tapi yang ngomongang iraga gumi di Munggu nak nyén sing nawang gumi Munggu gumi seni. Ulian makoték kan nyidang dadi tradisi. Gitu gumi. Nih generasi-generasi penerus nih tuh. Mau nih bakal penerus-penerus ini. Nah, tekan-tekanan nah, minimal ngelah tunangan ada dua nah. Harus tuh, karena apa, jumlah cewek-cewek lebih banyak daripada cowok. Anak tiangé begitu, "Pak, adik udah punya pacar?" "Berapa?" "Satu." "Nuk," begitu. "Ndak mau kok kenyang, Pak," gitu ya. Sing cai nuk gitu. Ya, maksudnya gimana? Bapak bilang, "Dua minimal." Oke. Lah, ngirim foto, "Pak, ini pilih yang mana, Pak?" Papa ngirim foto cewek. Baru SMA kelas 1 tuh. "Ya, mana pilih dah? Adik dua, bapak dua." Kayak doang gitu. Jaman jani yén anak cerik-cerik, orahin apa jak orahin, cara rerama ngajak panak, jak pasti ngejoh panaké. Makanya raga perlu ngajak panak cara ngajak timpal. Niki mangkin keras ngajak panak tidong bener. Panak dangé ané paling cenik gitu. Apa orahin kéto sautin. Jak ke Pura Dalem tangkil. Patung apa itu, Pak? Gitu. Ada kelas 6 SD, Rangda. Kok nelik, Pak? Mungkin ada masalah di rumah, katanya. Oh, ya berarti bapak kan Rangda ya. Tadi gitu, terus ada masalah di rumah dong. Secepat zaman jani no. Kritis-kritis cerik jani. Takon, kok patung Rangda di Pura Dalem ndak bisa diganti sama Upin Ipin? Maksudnya kan ndak bisa diganti. Kenapa harus patung Rangda? Menjelaskan ini raga jani agama Hindu belog. Sing bisa menjelaskan, apa buin sing ngelah keyakinan. Jani raga akan digerus oleh teknologi. Maka jangan pernah tergugah untuk hal yang negatif, tapi tetap pageh dengan seni dan budaya, tetap mempertahankan tradisi adat budaya yang kita. Jadi jani gini-gini no harus ada. Ni aget nyiang balik Calonarang jumah jange jamu ni tu wah. Boleh tongos pules, batisnya menék. Pules zaman jani celelipi, nasnya betén. Nganggon, sing nganggon plang, iya pidan nganggon dipan jani kasur kan, spring bed. Oh, iya pidan nak pules nganggon galeng galar. Makanya bedik jelema ni kena kanker otak pidan. Karena dia nyengke untuk bahan baku obat. Makanya pidan mesuah serit. Kutu sing ada. Jani manusiané lampahané, makanya lampahné bek-bek. Satuan, oh, kutuné lemen-lemen temuyukané gedéné. Kunannya itu padahal ke salon tiap hari nguris alis. Wih, mungkin odalan di Pura Desa ke salon 4 jam, muspa tuah 5 menit. Alis mekuris mekerik, krik, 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 kanti tipis. Wih, cekrik, krik, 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 krik. Tipis begitu bu tipis, ben tebelin ben pensil. Coba pikir tuh siapa sing ngerti tuh. Bungut cek konek lain langsung. Mana sing habis pikir tuh. Kurang jadi cekrik, krik, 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 krik. Bu tipis begitu ben jangan pensil. Amat kos gaé itu. Begitu subuh-subuh ngajak muspa ke pura, mulih ke jumah mesugi sret. Alis pusing misi cerepocong. Wah, kecewa kakeknya. Adi ketuan alisnya gak? Nah, kini zamannya jani, Pak. Dijero gitu, tiba-tiba leo nyok ini. Oh, tiba-tiba leo nyok gitu. Nyai kok sing ngonyo itu tiba-tiba jeget, nyai kok belentek ke dia nggak ketuan sih. Nah, kini zamannya nyai lebih sing salah nih. Tapi nyai lebih hebat kan Betara. Betara bagaimana yen lumeng jelemane tebelina alis sih. Kaget tujahai pang sing ngonyo tampiasan. Kena sinar. Jani kini cara apa nih? Cara bebek di pundukannya ngonyo kini. Makanya kewa gumine jani kita yen sing tutin zaman, kone ketinggalan zaman. Makanya raga hidup di Bali nak kewah pada kewah. Yen orang aluh nak aluh, yen orang kewah nak kewah, yen orang sulit nak sulit, tetapi iraga tetap zaman jani nak iraga ngomong di media sosial semakin hebat. Media sosial hebat. Generasi-generasi jani sing ada nganggon, sing nganggon HP jani. Wah, Balai Banjar misi wifi. Pura misi wifi. Kayang Ida Betara internetan. Bila zaman Covid muruk ngeliak kan daring. Muruk ngeliak daring dadong daring di kamar gini. Ayo angkat tangannya. Daring-daring ya semua sisyaku semua. Ngereh ya, ngereh ya gitu. Uling di kamar aja dah ngereh. Gitu bumi ini canggih nih jani, makanya iraga yen sing ngikuti perkembangan zaman, iraga akan tertinggal. Tapi yen iraga mengikuti perkembangan zaman tanpa berpegang teguh kepada proses sastra, agama, dan budaya, kita akan kehilangan jati diri dan bentuk sebagai orang Bali. Makanya nak dewa nyatuang bumi Bali, cara nyatuang di pura tuh, ngujang misi barong, pakengken ada barong, napa ngujang koné misi barong, sih tadi sing jangin barong, pah, liu petakoné. Makanya ada ngomong gitu, semakin dua gitu, semakin belum tadi nih. Apa kerana? Jek magenep takonang. Iya iraga pidan di Bali, ayah ini jek mabakti, mabakti. Pamit, pamit, ngayah, ngayah. Tadi ngujang sih ngayah. Pangengken ngayah. Pangengken mabakti. Mana pangin? Pangengken angin, cek angin. Cek angin. Ngujang tuh pada angin, ngujang sing keluar ada nih. Genep takonang. Di pura pusatnya melinggih. Tergantung nyén di pura, iya, iya melinggih. Terus sing ada nyén di pura, iya suwung melinggih tuh. Kenapa genep takonang, pangengken koné ke pura. Jago panglima, udah kono mabakti panglima. Oh, di Bali kéto, panak jani. Udah mabakti panglima, Pak. Makanya ji kena cair kéto. Begitu. Gak ada kono. Ada ji sing mabakti, kanggo ji masih kena cair kéto ya. Namun kena-kena tuh. Makanya konsep iraga mabakti panglima dengan konsep kramaning sembah adalah proses fotosintesis terjadi. Apa ngawéang? Makanya sembah pertama, sembah puyung, bagaimana kita mengosongkan, bagaimana kita membuka sebuah diri kita untuk menjadi kosong. Keninga sembah ané kaping kalih, anggén sekar, misalnya antuk sekar, ngusung panugrahan Sang Hyang Surya Raditya memberikan energi cahaya sebagai proses fotosintesis. Yén suba fotosintesis terjadi, makanya sembah ketiga, ring Ida Betara sané mapawayangan, inilah proses menghidupkan energi. Terjadilah proses membangkitkan kekuatan. Maka menggerakkan keempat, ada samudaya, nas panugrahan, wana nugraha. Onyo hidup nih, carang hidup, ranting hidup, cabang hidup. Onyo hidup. Nah, terakhir bin ujung kalau sudah hidupan itu semua bisa dihidupkan, maka kembalilah kita pada kosong. Dari kosong kembali ke kosong, uling puyung kembali ke puyung. Yang lah nyama pang sing kedidian makengan cara parisada kadén timbal. Dilakonin nak obi kerauhan jani raga nak pelih bana gulikan raga orang budu-buduan. Ingo jani dilakonin pel. Pel. Jero gedé tempel. Ngiring penabuh sanggar anu kénten. Kéto. Ngiring. Céwék, sebang nyak dagang ditu malah damping céwék. Kemana? Pipis. Nah, ya duduk nak dulu ya. Ya, nanti kalau sudah bisa jawab angkat tangan ya. Dikasih permen. Ini pegang mana kayak dibungut kembali nih. Pel. Inggih, mapinaweg titiang. Musik itu. Om Swastiastu jero mangku. Jero mangku tompel. Oh, sing gini. Ragu-ragu asané tuh. Ke Uluwatu. Misi luung ya, Om Swastiastu, beli mangku terakhir bungut orang. Mat jabak jelema ni. Ci mula mamusuh ya. Uling mula dalem ngandika dini jauh cangga ngoji nyai. Sing mamusuh tuh. Inggih. Jujur ada. Nah, beda mamusuh jujur. Ini kang kenang nih kan sih. Merkak polon. Sing. Lén-lén gua udah beli pada di mangku. Awas bener nih, tadi mangku polon bawa. Demi si polo, yen polon kan mangku. Kamu bungut jadinya kirim di IG ya. Nah, kamu dah. Yen beliné dadi mangku, ya dadi mangkrak kayu. Sing mungkin, yo mau di mangku di jo ngalih pewedan. Kemudian awak. Yo, mana cocok ada mangku gedé. Nah, nah, gedung, Ben. Mangku ageng adan. Iya, dong. Buntu gedéné to. Sing nang yen kaget maning leneng, sing leneng mangku. Apa? Lonceng. Wow, wow, wow. Ida Betara, jangan keras-keras. Bungut ci dadi ban kéto. Makanya dia ci macam-macam, kéné nyeluwih gumi Munggu uling ditu, ci ngayah kanti ka dini, ci ngayah angkala dini luar biasa. Inilah Munggu yang kita cintai. Terus mangayah begitu. Terus mangayah. Pak Kuda ci ngayah dini uling ditu. Oh, dekorasi luar biasa, jani mateno-teno ni kenapa teka tawang ci? Kenapa? Ada ning isi. Oh. Itu khusus ngisi teno gitu. Bapak tuh berat gitu, uling ngisi teno gitu, lagi gitu. Lagi kuno, bekas ngisi teno, kan? Oke. Nanti teno tuh selem ke di mana? Oh, jadi bisa selem. Iya, hebat itu. Ini apa nih warung nih? Ya. Warung tetap buka di sini ya. Pedagang Bang Man, mau balik Bang Man. Nah. Tuh, tembok aja jangan mau coba pikir tuh. Musuh aja ya jangan. Itu masalah. Tapi seken hebat. Tapi apa hilang ini, dah? Hah? Ané sing ada hilang. Sing ada sesuatu di sana. Ada pidan. Apa ké? Apa kadén boy sing ada? Tapi di latih. Hah? Nah, saya menakon, Ben, Bu. Dini nak, dini pusat tirta dini. Jadi ya. Oh, tuh mas kita boleh saja. Ah, bungut tirta, mau di tirta, mani nanunan selang gitu. Ces, gitu. Umum, tapi kayak tuang ada di agama, eh. Cén ané pada jalan, cén sing, cén dadi praktis, cén sing harus pelajaran bagi. Jiwa dadi mangku gitu, étika pelajaran boy. Dong mangku anggo pelalian. Ini anggo pelalian. Cing anggo pelalian baru. Mangku tombél, nyén mangku tombél, Betara, dija ada Betara tombél. Mangku. ada yang jelas mangku. Men mangku tompel sih tadi. Sing. Ada Betara Tompel. Iya, ada Betara Tompel. Orang nanya kan seolah ulung bah kakep tompel. Sing tompel ada kopler tadi kan. Oh, sing ada orang mangku tompel. Sing. Men mangku apa orang? Mangku. Kuwi itu. Mangku Komang Dedi Diana. Sing. Jangan kamu gitu, kamu. Mangku apa, kamu apa? Tenang-tenang aku tertarik kamu sama aku. Eh, Joni, Joni. Ini ternyata teman mau balik tuh, sih. Itu takutnya di ini besaut. Joni, Joni, yes, Papa. Eating sugar. Apa tuh? Telling spice. Open your mouth. Cing lemot abang sih nawang gitu. Ada nama lagi. Cure, cure, coba kalayang-layang. Cing, anak caman magending gitu. Ingat. Joni, Joni, Suparto, petak kata orang pekak. Jadi ketua deh. Nah, pekak aja madan Suparto. Joni, Joni, Suparto, cicing kayak gitu. Makanya belajar apa-apa ini nak lolo ring ajin. Apa? Makanya cara jani, nah ibu-ibu, cara zaman kan Covid kan ibu-ibu dari guru iyo, murid iyo. Ini liu guru. Iya. Sengguan. Cuma mula bujangga wis naon, mula guru ditu lah malah. Itu kan kok guru sing kuliah. Wis sing. Masa bang lapan ada guru. Nah, lén senguan, senguan, nah, mula guru, lemah apa tau anjing. Oh, gitu. Berarti yang juga guru di sekolah. Hebat bumi mungu. Enggak. Ane ditu lingsir si telo. Ane khusus beli anu kopi ya. Aduh. Eh, tabia oke ke anu, au. Dengkak, dengkik. Sing, ane cang pikir kok uli kelat tembok gitu kan. Siap. Eh, bodoh ini. Siap, iya, iya, dengkil. Nah, iya, warian, iya, nah, dengkil. Iya, udah montok ya, pada badan kena katok. Betawang jang siap kalau dagang itu lirik-lirik itu. Betawang, eh, ke bang ngerti gaya lo. Eh, lo kira ke gak demen tuh sama dagang tuh, jeger sekali tuh. Hai, yang mau jual. Ini kamu dagang sini ya? Kamu dagang mie kuling? Ini wi punya oret. Oret wi selem sekali. Ini manis lo, coba aja oretnya wi. Ya, aku juga punya urutan. Ah, urutannya dia kasar, kakah lagi. Oretnya wi baru halus, lembut dia. Kalau pintar mainnya, kok dia gitu. Apa kamu kedé? Punya malu, ngeliu-ngeliunang nengok di tembok itu. Ada keluarga selat tembok tuh. Hei, siap. Iya orang siap, iya dengil. Sing, dagang buku tadi sing gitu, Pe. Iya, udah. Raga yén boy ngemak sesana mampu dadi sing gitu. Boy mampu, boy bakat dagang, bakat rayu tuh gitu dadi sing. Ampura gé, nomor WA-nya berapa? Ini no, si sebenarnya dot sang gitu aja. Sang kuda, godo, nak lu cang sing nyek. Aduh. Sang kuda, godo sing nyek, kecuali ajakin kemarinnya. Dia gitu aku. Lajin mengaji anak lu tuh anjing. Nak lu tuh kayak paling berat. Anak lu aja. Iya, nak lu tuh kayak paling berat apa nawa anjing? Manting yo, nyambat yo, nyakan yo, ngurus pakaian ci yo. Tuh, hah? Eh, cara dongkang di kajang Clio nih golon boy. Munyi cepuk ngedakang basang. Main iyo, aluh tuh besaut. Ah, saya udah main tuh, oret wong kecil-kecil gitu loh. Coba satu. Apa yang kau bilang, keponakan? Jangan kau bilang main-main begitu. Aku juga suka main-main. Makanya gitu, nak lo dah harus aja. Nak lo tuh paling tuyuh, nak ning canang tuh. Angkala jadi cang ninguh, cang mulih ngap. Waduh, cang segitu mulih. Mémén jajak kurang, cang berangkat meyang, Kang. Apa masalahnya? Gara-gara nak ning canang. Jadi nak ning canang tuh nak tiap hari ning canang, tiap bidang menglingsir kan, nak ning canang tuh kang wadi lain kan. Ya cuma jangan nak kurang nak ning canang diceper, eh. Eh, cicing nih, boy. Eh, cang mangku sih cicing. Maksud cangé, iya to nanding, mengerti canang nanding canang ke di ceper. Maksud cang iya nanding canang. Oh gitu. Kurenan cai. Oh gitu. Jadi meyang meyang mémén cai. Masalahnya jak cang. Karena, apa? Iya, iya, masalah jak cang apa? Kunci jak cang betul. Yang iya jak cang lo siap jauh deh no. Sing masalahnya ané meyegan yén. Mémén cai jak kurenan cai. Begitu, apa masalah jak cang? Sing ada. Kemudian cang jak ci ngorta. Berarti dia cang ngorta. Mana gitu, Bang? Kan kéné bungeh. Melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing strés, pasti buduh-buduhan. Oh iya malu, nyén magending, ya ngelah nyama. Ané majuk kenal, iya mah. Oh, kan dia. Ah, seret langsung main lima. Duh, gitu, doakan nyaman cangé. Ih, ini ada nyeliang. Dia cék demen dia ci angon. Ici, cuma gending maro. Cang magending ari kencana lah gendingan. Benar ari kencana lah gending nih. Ada masalah ya, Cang? Kemudian orang si nyaman cang itu. Ini nyamannya. Ané tuh di kita tuh busan tuh. Ini siap. Ndak lanek gitu tuh. Bener nying lah nyaman. Cang. Ada masalah ya, Cang? Aduh. Apa masalahnya? Kemudian nuutin ci gaya naik. Ini nuutan. Maru ci lo. Ini sana cang lah gaya tuh. Iya nuutan cang. Oh, berarti ci marunan gitu. Oh, gitu. Karena nama itu kemudian cang ikhlaskan cang buat ci. Sing lah cang lah, sing ci nuutan. Oh, gitu. Ya gaul cang buat ci. Ada masalah aku bungut cang gaul ci. Dua bungut ci bungut cang. Apa lu nih? Huh? Apa lu nih? Kéné, Bu. Kurenan dia meyek kéné jak mémén. Masalahnya apa? Dia ci menakuan apa sing ci lah masalah, eh? Nak jani to nang liu nang saun nang munyi cang. Saun nang. Mau saun nih. Oke, kayak masalahnya. Kurenan jak mémén ci. Menani. Sing kurenan jak mémén, kurenan jak cang. Sing ané mas, ané uyut marunya. Mémén saja. Kok mémén aja cén mémén? Cuma. Begitu, begitu engkén. Oh, bangun kurenan cang. Ising mana? Kurenan jak mémén cang meyek. Apa iya kan? Karena nanding canang. Adi bisa nanding canang meyek. Iya pidan boren cang adi tiap hari nanding canang di lo adi. Tuh bisa kau tiap hari nanding canang, masa raga kaba-kaba nanding canang. Nya iya orang man mertau, raga sing man mertau. Itu yang ngomong, mémén cang, boren cang, ingat nak kéngkén, nggon tuon né pidan, lingsir-lingsir pidan kéngkén, kén di lain né kén nanding canang, ya pidan di lain né kén nanding canang. Angkala panak-panak cucu-cucu dia nama, mémé nang udiang jadi ngatur canang, yé rainan jadi, aluh nang ngeték rainan, jadi nak tiap hari nanding canang. Mén tadi mabanten. Sing, dia mén dong. Di macam biasa. Masa? Mén gedé, mén kudu biasa. Oh, gitu aman. Oh, mén. Maksud cangé gitu, nanding canang, yang tiap hari raga nanding canang tadi. Tadi. Tuh adané nitya karma puja. Iya nanding pidan di lain-lain ini kan ngatur canang tuh adané naimittika karma puja. Cén ané dadi konyang patut kéwala pang dasaré tulus. Di apa luung ngaturang canang? Di lain nih. Sing. Mun di apa? Di ada canang. Apa yang lainan canang sing lah apa aturang bungut ya aturang. Apa krana pidan ngaturang canang di lain-lain nih? Kenapa? Nganggon sikut hari bin 7 dina bin 15 lemeng kan. Tadi kenapa, Ding? Ya karena memberikan kesempatan untuk tumbuhan itu bisa mulai uling mabunga, mapucil, kanti ya mabunga, di bawah kepat bunga itu mara tanding anggon. Makanya kéto jani ulian tiap hari nanding canang. Meyegan kurang sih. Meyegan jani nganti kembang rampe, meli kembang rampe lima nih gadang. Di lah kembang rampe mesumbo. Dinya sing kuh ati ngangai, meli canang sing tongos dan sing bisa ngai canang. Akhirnya awake jena canang. Jani buat pesan, mémén sa nanding canang, asam uratné kamu kuren cakal majalan magaé. Uling nanding canang, bejek-jek mengene. Pas bejani karungahan canang, ngatur canang, mémén sa ke merajan. Aduh, betul. Merajan dia. Jumah pojok. Oh, jumah pojok itu. Jumah cai. Nah, nah, nah. Atuh, Betara titiang atur rencana ngatanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Makeledang Ratu Surenta medun pas kurenan jam pesu ling kamar, ba mapayas kal majalan magaé, makipek bong mémén cang. Polon nyi. Cang ba tua-tua kéné nyi cang. Operasi kurenan ci. Aduh. Ayo tepuk polon. Jeneng. Jeneng, mulai sama jeneng, jang kuang. Bangsat. Mangku masih patuh. Oh, lu beli gini. Polon gue. Polon. Cang gelem-gelem kéné nyi. Gelem-gelem. Sakit batis cangé. Cang orin nyi anu ngatur janang. Nyi kurik nyi alis nyi tebel bungut nyi misi lipstik. Jani kat nyi badi jegég-jegég. Cang kéné nyi ngal cang bangga. Masaut Ida Betara cang. Nggih. Cek, cek, cek. Petau, geng. Sing Betara tu. Apa? Siap pengino ci Betara tu. Ci gelem. Padahal kéto raga jani di agama Bali dah ruwet idup, eh. Anu tu. Liu dah jani ruwet tu ulian apa, ulian ya gengsi. Sing. Kadén tang ya tiap hari ngatur canang ulian ya bakti ke sesuunan sing gengsi ke pisaga demen ngatur canang ya pang milu kéto. Sing ja ulian gengsi. Mana mau? Karena ulian ya berterima kasih, coba ci mikir kebutuhan yén pidan sing ada sena perlu HP. Hah? Sing ada nak perlu bé setiap hari yén pidan di apa-apa ngajeng bé. Otonan, odalan, galungan, mara ngajeng bé. Jadi tiap hari ngajeng bé. Kéto pidan. Makanya maturané sewaktu-waktu bin pidan jeraga nampah, bin pidan jeraga ngerainin, bin pidan raga odalan, nampah siap, nampah bébék, itu ngaé aturan. Mana kéto? Jani nak setiap hari ngajeng bé. Hah? Iya, setiap hari nampah. Hah? Nasi kuning, bé, sing kuningan, sing nawang nasi kuning, jadi tiap semengan di muka nasi kuning. Kali dagang nasi kan di kuning ini. Oh, lihat anu nasi, eh? Hepatitis. Begadang terus tuh. Makanya kéto. Ayo, jadi setiap hari raga nunas pica ring Ida Betara. Hah? Setiap hari raga ngelungsur paican Betara. Setiap hari raga ngaturang parama suksema dengan ngaturang waktu. Sing makejang nang ngatur canang to, ané madan paramaning suksema. Yén nang anu ada di badan-badan saé pun to, yang paling sederhana to wangi. Yén paling sederhana apa? Badan saé, man? Sing. Menapa? Segehan. Adi orang iki segehan? Tuh simbol paling utama. Adi utama? Apa isin segehané? Ih, uyah, bawang, jaé. Apa dasar segehané? Akhir. Nasi. Oh, nasi? Nasi, maka madan sego. Sego apa? Sego nasi artinya. Main ya? Segoan. Segoan? Nasi dasarnya sing pas ngerosok bang segan. Foto ada nih. Segoan isiné béné. Béné apa? Uyah, bawang, jaé. Uyah, bawang, jaé. Nasi simbol carik, uyah simbol pasih, bawang simbol danu, jaé simbol gunung. Empat sistem alam semesta menjadi satu kesatuan sebagai simbolik yadnya di Bali. Oke, yo. Makanya kajian beliau tetap harus mencegah. Eh, simbol apa lah? Simbol kucit. Nah, apa uyut sih sebenarnya? Masalah membanten. Ngatur banten, nang. Ujang nak matur masalah anti pang ya matur kan? Sang ada, sing masalah matur nih. Nggih. Pang tulus yang ngatur, bareng canepan. Ini matur kurang siapa itu tulus? Jadi tulus itu maksud sini. Nggih. Kurang saja, mémé yang ngatur sing tulus, dasar yang ngatur tuh biar meriah kan, kan sing tadi luung. Iya. Mertau teman mis, wisia udah ada. Adi tawang sih sing luung tadi nih. Mau meriah kan bukti nih. Ané ngoyong, ané aturin canang nyén. Ida Betara? Ida Betara ada komplain. Sing. Kemudian ci komplain. Ada. Eh, Betara ada dulu nginang tepung, di belengah aja nih. Entah siapa yang salah, tak tahu. Si nangku. Nih, lemo sesok tawang Betara, kan? Iya, nih. Wah, sing deh, lemo Betara tuh somo apa sih lemo? Senang Betara. Dia jadi kita lemo Betara. Tuh, ané medal mara tuh. Dijauh. Nawa-nawa mriki sareng sami gitu ke bendesa nih. Bendesa udah matur udah mriki sareng sami. Satuan, ido, ido, ido Betara. Tepuk, Ci. Mana sing tepuk? Ini betul kalau enggak. Betara masalah iki, pandan masalah iki. Ini malah Betara. Kunci. Nah, orang atur yang tidak ikhlas itu tidak baik. Nah, meyaknya udah dua deh mah nih. Emang lu atur yang tidak ikhlas, ini aturan siapa? Jangan. Udah ikhlas aturan. Lu udah ngaturin canang. Waktu dia ngaturin ikhlas, sing ya. Ané jaji, ané ngaturan canang ya. Terusnya ngaturin canang ya. Nah, sih, tak kolong yang saya sahur lagi. Ini ngaturin canang orang sih. Ukuran dompel. Oh, ukuran dompel, ngaturin canang. Mau bilang ke mémé né. Setiap ada orang sana dia kan. Mémé aja. Mama, yo. Betul. Mémé apa jadi? Saya punya, saya punya. Mémé né. Mémé saja kurang jam, iya kan? Iya kan? Benar. Iya, maturan. Hah? Paksuan, iya kan? Inggih. Dong, bang kurang ci maturan sanang. Mémé ci dong, bang maturan sanang. Menying maturan? Ci maturan. Mencari gal gigi aja ngatur sanang. Ih. Men, ané begini kéné carané bang kurang ngatur sanang, bin ci mayegan. Men, nyén bakal mayegan andas. Nah, aduh. Nah. Eh, kan kurangnya mémé, kan kurang. Nah. Né, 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 kurang jang né. Kurang, ya. Né, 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 jang né, jang né. Né, né, kurang. Iya, wujud ini. Né, wéh, né, kan mémé ci. Hah? Kan mémé ci né. Nah, né, né, né kan né, jari, jari mak, jari ibu, ibu. Ibu jari, né, né, ibu jari. Né, mémé jang. Né, kurang, né, cang, né. Kurang, nah. Cén, cén, ci. Né, mémé, né, né, cang, né. Yén cang nak né kuren besan. Masih kena. Asal kuren né besan pilih. Tadi kau né. Ah, né paling telantang. Besan pilih kuren. Ini, ini, nak, apa? Eh, tadi gini, Mang, kena dia. Wéh, wéh, ih. Nah, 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 gua bangun, jangan, bangun, jangan, Pak. Né, mémé aja, yang, yang kuren, ya. Benar. Né cang dadi penengah ya né. Kena cang ya, ya. Wéh, penengah apa di sisi? Mak kéné benarnya dah. Silora, silora. Né mémé cang, né, né, né kurang cang, né cang. Tadi penengah. Jadi, jadi. Iya, tadi di sisi. Né. Iya. Eh, ngoyong malu. Cécér mémé, Cé. Né, né, né. Oh, jéjéng lima, Cé, tuh. Ini kan. Alang ibu bungkak nyugadin mom lima. Makanya dong nguyut nak mau upacara, nang urut tidur upacara. Ané nguyutang ya? Cicak dua urusan ingat. Ada sing nguyutang. Nak sing nguyutan, Gin. Atur-atur ento orang nak yadnya temahné dua. Yén melah apa anu yadnya uling mula tuas. Sangkané tuas raga, biar yén cenik aturné, to né utama. Utama. Kéwala yén gedé aturné, yén sing mula sangkané kena ané madan tulus, ditu kedadiné madan wisya. Wisya. Sangkala ada merta ajak wisya. Kéngkén kén, méngkén membedakan antara tulus ngajak sing tulus, ya? Yén ba ada mayadnya misi né madan mayang sing berahayu. Oh, calonarang to misi jeng ya kan. Wah, wah, berarti sing rahayu to. Nah, sing ki boleh. Nah, nah, antara matur nyak calonarang lé, nah. Nah, calonarang nah ngatur sesolah to. Nah, sing, sing ngatur sesolah, ngaturin calonarang. Ngatur ayah to. Sing, ayah, nah. Sing apa? Misi jeng anu, manusia misi gua beda berarti kan sing lulus ya dia to. To kan pertiwi mau bojog. Sing bojog randa. Ya. Pertiwi mau bojog orang ci. Iki sing gedé, Bu. Bapak, gisi ben sakano no. Ulah dak kita. Makanya di ini penting raga to ngané madan masyarakat. Iraga to pang sing agama raruwet. Agama raruwet padahal raga ngruwetang agama. Tuh. Kena anggon. Oh, gitu. Ah, berarti musikan sedih kena agama ya. Ya, sama tulus, sama dia utama. Tahu utama. Ya, iya, agama ya. Ya, berdasarkan yang saya utama. Tahu. Nah. Ané utama jadi ngayah ci pesu gamelan utama to. Ya. Sini orang pesu. Karena tinggal cang membiarkan, jika sana masalah besar, maka cang melerai apa yang kamu lakukan berdua. Memangnya gedé aja tuh, Ci, yang jangan dibesu, Ci. Oh, oh, dingan jadi jeroan tuh. Hah? Engké, Ci, baik nggak malu dua, baik malu. Sampo baik ulin pidan ada masalah. Ini masalah ini kan dia. Ada cang takonin, Ci. Ya, kan ada orang. Iya, udah takonin. Cang orang aja masalah. Macam betul orang cang orang masalah. Cuma kena cuma orang cang begitu gitu. Cing cang. Pada, pada, pada masalah kayak gitu. Pada, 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 cang harus paham ya, pada, pada, lemah. Oh, cing. Pada terus ngomong kemana? Pada, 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 pada. Nah, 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 nah. Parah nih, parah nih, parah. Jangan, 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 orang. Tiga lu udah bani malu, mana kita tahu. Nah, nah, nah. Dia bangun deh, dia bangun deh. Hah? Enggak, enggak. Bingung, Bang, Cina alit. Seberapa, seberapa, seberapa? Penabur Ida, Edan Sanggar Agung Gedé. Agung Gedé. Oh, ini gedé itu. Ya, ya. Kenyangnya manis sih. Tapi awaknya katos. Ada kenyangnya untuk ya? Iya. Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau bengau. Oh, dok, dok. Assalamualaikum. Nah, nah, menggambar, menggambar, menggambar. Nggih, nggih. Nggih, ring sekaa gong Sadu Murti. Oh, Raja Mekete kan di sini. Wah, kéto suba cai sokir medabdab ngatur ayah. Wah, sing ulian cai tuna ayah raga yang liat. Rangda tai kéto munyi. Serem nanti munyi. Badannya besar, suaranya kecil. Ledang-ledang melinggih dumun sareng sami, semeton titiang duaning Ida pacang medal. Melinggih, melinggih dumun melinggih sami. Ledang melinggih sareng sami, ledang melinggih Ida Mangku Sengap medal terus melinggih. Ida Mangku Sengap. Jumah aja ada kéné. Nggih. Kak Sondro dan kéné kok. Aduh, buané langsung apa ben apa. Jumah cang ada kéné duduk-duduk langsung kéné di mana? Stroke. Stroke. Jumah cang ada uling kéné di mana ke muka kayu kéné gitu. Jumah cang ada sih. Iya. Kéto maksudnya. Iya. Kéto, kéto. Bener, Éngkén? Ya, dia gitu. Bener, Éngkén? Langsung pulas sih. Oh, engsap ya? Sing kenyal bayar pulas langsung. So, kéné-kéné langsung pulas biasa. Bener, kéné, Éngkén? Dengan ini semangat bangunnya. Terus gitu? Mak manyus. Hah? Suud manyus ya tuh. Aduh, baju, baju. Eh, jumah cangé suud manyus sing macan jero baju. Éngkén? Mandukan, mandu. Sing. Oh, gitu bedanya. Apa biasanya mah dancing mandukan? Éngkén? Susut awané. Berarti lah kulitnya. Sing lah, eh. Wis susut lah. Ayo ke Bangli nih, dan itu kan. Aduh, ngerti. Nunas tirta itu, nunas tirta. Éngkén? Tidak bolehnya, Cisan. Di jone awak di panci ngomong. Wah, ngomong anak adan di gumi Kusiman. Kusiman. Kusiman, cini. Ngiring sama madeg dané Gusti Patih. Oh. Gusti Madé Lor. Lor, ci satuan ci pegenep gumi Kusiman, gumi kana suba kana madan randuh, jangkep sedonan madan sastra. sastra kuwi. Asané ngudarang jagat, ané mula bisa nyulurin jagat pang tawang gitu. Apa tepuk tangan ini? Anak pang misi masih kena ya tepuk tangan. Kenapa dah orang sih? Ah, kalau jadi baca aja lu anak. Wah, pedapang pedang. Jawab dabang tangkil, jawab dabang. Enak pada bebarengan. Oh, Dio. Singgih, yang ibu. Apa anu ikan sueja karya? Ulah, kena sira yang ibu kulit kulit. Apan wau mesen tanana kulit, muluk-muluk manten. Menawa tan maulu. Kemo. Kudu basang no. Singgih imo. Enak pada warakena. Aduh. Inggih, tuh. Aduh. Inggih. Sudah basangé. Jalan. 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 Terus di pade. Iya. Iya, iya. Masih dini tembus. Jalan. Oh, masih jalan. Merepotan. Gusti Patih. Suba neked di Karang Kepatihan. Masih monean. Repot. Nyambah-nyambah Calonarang iki ceritane. Si ceritane iki paling kagiat. Langsung kan melintang kamu masih dini ngena. Ada, ada, ada. Ini masih berkembang-berkembang, jadi kamu awut kacau itu masih tuh tepuk, bet. Ya, masih nawang kegiatan, Ki. Apa? Kegiatan. Apa kegiatan? Kegiatan. Kagiat. Kagiat. Jadi itu kegiatan mana cang ganti cang. Apa? Proyek. Ya, tanya, tanya, tanya. Oh, iya, Ratu Palungguh Gusti Patih turun medal Palungguh Ratu niki titiang marga maka tiga sampun catur dengan disebut marga Gusti Patih. Oyong malu, penyoran, mungkin pak engkau. Mungkin yang mat nepuk jeneng dia. Doi, Gusti. Nggih. Gusti Rara Kriyana Patih mati lot nurutan. Terus, terus, mau. Oi, oh, salah sekunang ati musadi. Iya, Tuhan, Cén sebenarné ci. Sing dia. Patih, ci tawang rakri, anu patih. Bedawang, patih ya. Hah? Gitu, gitu. Tompel. Engkén. Halo, tuh ngide. Tompel. Tuh, nah. Aja ngomong, ngak. Ngak. Coba ada buluk di mana? Coba ngomong gitu, deh. Gede apa sih? Apa yang kau rasakan, itu juga yang kurasakan saat ini. Wah. Dong kéné, uluk-ulukan cai di ban singa. Kal nangkil, pang bani, langkana, kén linggih, bener dini, di jagat Kasiman Diraja. Mata ogen kelik. Gaji 6 bulan sing bayar. Eh, Pau. Né butuh proses, pancen awak. Endi butuh proses? Winggih. Mangku Gedé sampunang ngomong jorok-jorok. Tadi jorok butuh proses. Dan maksudnya teng kénten. Winggih. Adanya perlu proses. Apa, eh? Butuhé. Patuh lengah buah diajak duit. Yang ada, sing yang ada, sing. Ya, sokir marelé. Sing, sing. Ya. Patuh punya ati, sing ada benar ati, dadi nyeraka dini di Kasiman. Punya, punya. Kéngkéné patih sing stres. Ané stres. Cai kéné. Aduh. Ané stres nyén. Ini patih kéngkén ini. Yén sing stres pasti buduh-buduhan. Nyén buduh. Nyén awak. Bener nang ngajum cai pemedal roh yang patih. Kéné nang banyak ngajum gedé patih galang. Iki maksudnya. Sang sombong. Masa ngelayah tuh. Sing ngeling. Ngeling. Ngeling aja. Pakai apa ngeling? Ya, ama, ama, ama. Udah, ama, kita bok isi yo. Itu masalah apa sebenarnya? Nyaman, sih, Oren. Tumben ya. Nyén, nyén. Ini masalahnya. Sing orang nak bener-bener santai. Itu masalah apa sebenarnya? Sing nawang sesana. Nawang sesana, wah. Itu nyén aja ngomong. Si calon ngajakin si ngomong. Oh iya. Bunga. Apa? Bunga. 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 Ngomong main pok. Prasida cang bungut sih. Wah. Onyang perawatan. Betawang cang cai beradi sulinge. Mejani bener lagalan dadi Rakri atau Patih. Yes. Adi ada patih kéné, no? Wah. Rakri atau Patih. Yes. Wah, kalau begini parah nih, parah. Apa? Jelék engkén pecalang sing maan musuh tuh gitu. Nyén sing pedih, nyén sing brahman. Nyén sing pedih, nyén sing brahman. Iya. Akan bener, pesu. Akan bener pesu itu. Cang patih. Nah, di sini ngakuin. Cai negak, cai ditu malu. Cai negak, cai ditu malu. Gitu. Mengkengkeng. Kéngkén sebenarnya, dija pelih bener dadi patih. Iya, ndut dadi patih, pang angut naé, pang hormat nangkin patih, bener patih bisa ngajiang di badan banyak. Nyén ke nyengguh Ratu Patih, yén ten banyak nyengguh Ratu Patih. Jadi banyak ke cacak tuh nyén ke nyengguh patih. Hah? Rajin boleh. Huh. Duh, gak gua dadi. Dadi bener, Bang. Adéng-adéng ngomong biasa. Dadi bener, Bang. Kéngkén patih. Biasa kéné, kéné nang awak biasa tuh, jangan. Kok guna gua dulu? Hah? Udah stres, wah, sekian. Cek sing angut bener, jadi bancingai. Halo, sama bawa, San. Paman. Nah, tuh maro, kéngkén tuh. Betul. Tuh. Paman. Paman. Kéngkén tuh. Cuma aja kita sama ngau aja deh. Iya tuh. Gitu. Ada jika ada tuh, Cak. Landel. Wih, kenapa? Kenapa? Ker. Suba cang dini bin sokir kau, Om. Orahang nyamang ci nawang sasana nangkil di Karang Kabatin. Ajin ci sing ngelah jenazah, sing taén masuk pun. Sing ngelah jenazah, nyén baang kau. Ijazah. Kita mau kena, eh? Dadi masih patih kena meneluk gini. Lawa, lawa, nung wiwik kuyan, ayu. Cuma renung. Kan barang-barang ngalih lawah-lawah. Kemu ke museum nika. Iya. Apa? Apa ada? Lawa, lawa, nung wiwik kuyan ayu. Gusti Patih ngerti. Tapi artinya tu. Sing tawang. Ada ci saminé dadi patih. Patut sapunika. Duaning titiang nyujukin Palungguh pinaka patih sedurunge ring Kusiman. Tapi mawen sapunika. Inggih, sapunika. Tumbén dadi patih. Patut duaning patih, napi gegelaran patih, napi sesananan patih. Gelar Sang Kasinatria. Apa sebenarnya? Menang abelo kanang praja. Praja. Pang idang ngangkep ngamadan praja. Waluya taru adila marwata ning bangsingan. Cara kayu bingin, eh? Iya, iya. Iya, ratu sampun cara kayu bingin. Koné. Tu mara bonsai tu. Apa bonsai? Apa? Malam botol. Sing ada di jelengan bisa padang teki. Ayo, pepacuan lawan sira. Nah, kencang, ai. Wé, prai lumaksana mari kanang sabuk. Salah. Salah. Olah masakan. Tenang, tenang, wé, masakan. Ya, watang yang kau ikin curang lepas. Yaudah, ayo, ayo. Ayo. Sugraku. Misi Sugraku. Bejejak batis itu Sugraku. Yo. Ini jang batis. Nah, cerita. Yang ini baru menang batis. Ini baru bisa menang batis gitu. Ini baru ini. Sing, sing, maksudnya badan ini. Ini kan menang batis. Ini, ini. Ini, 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 ini. Lu sih, lu sih. Sing mana ini ya? Tapi orang ya. Cai ja ngelah kén wiwékan boya-boya. Wah. Ya. Oh, gitu. Apa tuh? Ya. Oh, gitu. Apa tuh? Bapak, Mas, sing bisa ya. Eh, tegak, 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 tegak. Nyajang belum dadi parekan. Belum saja. Ayo, ayo. Semprot ci patih. Sing semprot. Ingat. Iya, melesat pendidikan. Tapi saut deh. Wah, gitu. Turun tuh. Nih, ulang. Wah, gitu. Turun tuh. Wah, jelas sama. Apa bener? Wah, jelas sama. Tuh, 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 tuh. Kamu apa cepok? Main apa cepok? Itu naik. Sugraku. Nana santai deh. Umah ada kapan-kapan celana deh. Jangan dati, dati. Oh, jelas tahu. Isi bento, isi bento, isi bento. Pakai apa ini? Aduh, kamu berciuman sama sengak. Ayo, ayo kita ke puskesmas yuk. Eh, kasihan, Jang. Bang, mau bekepluk nih. Wah, jelas sekali. Urando. Malu kan Urando. Sing kéto, begitu. Lén petakoné, lén pesauté. Iya, benar, benar. Wah, itu Urando. Wah, jelas sekali. Nih, kayak soal. Urando. Iya, ulang. Wah, jelas sekali. Waduh. Santai deh, santai deh. Mau nih, bukan lu, itu pomo. Jadi, mulai gedeg basang. Pang ada nak protes pada ya. Oh, aduh. Jadi ke Aduh, Cek. Orang segan, batur segan, nah. Dua bungut jalan gini. Jangan wangi, ada cilo. Masalahnya apa? Apa hubungannya? Pun nak wani udah si kedo, win. Nah, pakai di pegamo. Hui, hui. Es. Sing saya balik apa? Sing ya kadi kedo bongongnya. Ces. Kedo. Dia mesti kipa bongongnya, oyong. Sing bisa kene. Aduh. Ampun sih, Bang. Bulan semawu. Konden. Wah, digo, digo, digo. Bodokan, bodokan, bodokan. Dia, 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 dia. Lo, san. Lo, Bun. Ya. Ayo. Nih, nih, nih. Ayo. Nih. Ngerti dah. Negak, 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 udah negak. Negak, udah. Nah, nah, nah. Sokor mana ya? Ini maksudnya ini, ayo. Ini, ya, ini awal. Terus, terus. Aduh. Baptis, baptis. Enggak. Baptis. Ya, tidak, subakti kan kalau mau subakti, baptis, ya. Kok kamu Gusti? Nah, ini. Aduh. Aduh, aduh. Ini, yang wani ini, Ki. Nyong, jangan becik-becik, no. Oh, salah, ada. Anu, jangan. Anak bikul, jangan ambak nih, Ki. Apa tuh? Anak bikul ambak nih. Lah. Om, sudah masuk, om, mati, sudah masuk. Nih, dia apa nih? Angsal dia malu. Bah! Hah? Wah, Diko. Hah? Ah, Diko. Bisa pesing dah. Apa ini? Wah, Diko, wah, Diko, wah, Diko. Tapi jangan salah. Coba nyaman nenggung itu apa? Wah, Diko. Nyaman nenggung itu apa? Ah, kawan muang, kawan, kawan muang. Kamang, kamang. Iya, weh, ini, nah. Berdengar satu, berdengar satu. Pak mulai joh, Raden, sayang, joh, Pak. Kak Kamang, Kak Kamang. Oh, Kamang. Kak Kamang. Eh? Iya. Hah? Oke. Eh. Kenapa? Oke. Iya. Ya, sini Ratu Kaliwungu seperti ini. Titiang sairing, titiang sairing. Cara baik nyanyi, guys. Cara Rahwana ngerayu Sita. Ya, tadi aku napa sih, Raya? Inggih Ratu Gusti Patih. Gerakanku sayang. Ampura nggih kawénten titiang wénten benjol nggih ring Palungguh Gusti Patih. Nunas lugra matur sisip titiang. Purun titiang kadi asapunika duaning titiang rumasa parek ring linggih Ratu. Salemah dalu titiang ngiring kawéntenan Ratu ring jagat Kusuma. Sangkaning dreda bakti kalintang. Nénten wénten jagi ngrurutan minakadi kawibawan Palungguh Gusti. Wong ayu bagia sira tas sira Patih. Nggih. Liwat karena saturan teman. Oke. Sepakuan sira Sri Narenata mari kanang uyeng kesiman. Lamakane sida anu di kanang sedawung mari kanang uyeng. Ah, bener, bener. Oke, sampai, sampai, sampai. Sing liu bener raos. Mapan bener dadi patih nomor satu. Dot kali anu madan sedawung. Dot dadi patih né pura kanggo kawang bumi. Mapan titah Ida Sang Prabu, wénten ring Kesiman. Yén Déwa Gusti Madé Lot dot lakar dadi tabeng wijang dini. Alih ané madan sedawung. Yén subané Déwa nemu ané madan sedawung, sinah ditu kangken dadi patih sanga patih luwih. Né jani beneng idih kecai ajak lu. Kénkén madan bakat sedawung. Sawang ajak kopan. Lan masa selok. Weruh ring aran tan weruh ring rupa. Mangkin ngiring nggih ngereh genah sané pingit. Jagat Kesiman menawa ana mari wonten sing kira. Inggih, terus. Loh, ana lihat. Inggih. Iya. Napi? Nadana duwé sampun prapta ancak-ancak. Mari wonten ing Sitra Gandamayu. Ngirsani mangkin palungguh. Nemu Sitra Gandamayu. Luak ibu yo. Iya, iya. Mana kita kasepan? Loh. Waduh, mawas ana wong pawistri. Wénten anak istri macelakané. Mungkin mun ring jaba pura dalemé iku. Ini, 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 parkir, parkir. Iya.